Bronzenniuttussat aallartinnissaat sioqqutilaarlugu maannakkut oqaloqatigineqarput. Danmarkiminngaanniit dommeriuartortut David Nissen aamma Jakob Sundberg. Taakkulu nunatsinni pissartanngorniunnerni takusatik pillugit naliliisinneqaramik assut takulluarsimanerarput. Iligiit malinnaaffigisatik tamarmik tamaviaarsuarsimammata. Aamma Danmarkimi futsalertarnermi eqiterukkiartorneq illoqarfiit aalajangersimasuinnaat futsalimik siuariartormata, taanna ippinnartoqartippaat. Maani nunatsinni illoqarfiit arlallit futsalimik siuariartornerat immaqa Danmarkimi ilinniutaasinnaasorluunniit eqqartorlugu. David Nissen aamma Jakob Sundberg Danmarkimi pissartanngorniunnerni finalini dommeriusereersimapput, aammalu Jakob Sundberg nunanut allat nuna tamalaat unammineraanni dommeriunermik misilereersimalluni. Taavalu unamminermi aqutsinerat pillugu paasiniaaffigineqaramik eqqartorpaat arsartunut attaveqarneq annertuumik atortaritsik, nalunngilaat arsartut sunik piumasaqartut, aamma namminneq piumasatik arsartunut apuuttarpaat, taamaattumik nipituumik oqaluunnerit pisarput. Unamminerup ingerlanerani. Taava aamma atortorivaat oqaluutit siutequtitallit mikrofonitallillu taakku iluaqutigineqarpaat, kisianni atornissaanngooq taakku aamma immikkut sungiunniagassaavoq. Maanna bronzenniuttussat aallartilerput. Qaqortunik kiatillit tassaapput K33 Qaqortuminngaanneersoq. Aappaluttunik kiatillit tassaallutik Nuuk Nuumminngaanneersoq. Taakku semifinalini tamaviaarfioqisuni unamminikuupput. Semifinalimi siullermi Nuuk IT-79-imut 2-0-imik kinguaqqasinnarluni aamma 3-0-imik kinguaqqareerluni malittuinnarnik marlunnik isertitsinermi kingorna semifinalimi siullermi pissangatitsileraluarnikuupput. K33 Nagdlunguamut semifinalernerminni unammineq sivitsoqqaarlugu ajorsarput. Tassanilu unamminermi nukippassuarnik atuisimanerat uunga unamminermut qanoq sunniuteqarumaarnersoq takussavarput. Uku unammisut iserfigivallaannginneranni uku Danmarkiminngaanniit dommeriusut ulluni siuliini aqutsilluaqattaarisut, sunaaffami asuliinnaanngitsoq Danmarkimi dommeriullaqqinnerpaat, futsalimi dommeriullaqqinnerpaat ilaat, sunaaffa ukioq manna nunatsinni futsalimi pissartanngorniunnermi aqutsisuusut. Allaat aamma ima David aamma nunanut allanut unammisartut unammisarnerani aamma landskampsdommeriuvoq aamma. Tassa misilittagaqarnerulaarluta taamatut annertoorujussuarmik qaffasissumik dommeriusarpugut. Aamma takusinnaavarput tamaani malinnaasut taamatut isiginnaaraangatsigit qanoq annertutigisumik aamma arsartut ataasiakkaat sungiusaasut bænkili tamaasa isigalugit aamma aquttaraat. Nuummiut isertitsilluinnartussaanngikkaluarput. Minut 1 sekund 20 ingerlareersut. Tassa tamanna Allan Vesterland. Aputsiaq Hansenimut. Tamanna Jan Nielsen aallarteqqaartutut toqqarsimavaat. Suu, aamma K33-miuni isumalluutaanerusut nukipparujussuit Nagdlunguamut unamminerminni atornikuugamikkit. Aap. Taanna qularnanngilaq arlaatigut pissutaaqataasimasinnaasut. Janni Nielsen, K33 unammeqataasoq. Ukiorpaalukasiit Danmarkimi najugaqareerluni maanna nunatsinni najugaqaqqilersoq. Ukiorpaalukasinnilu maani Nuummi timersoqatigiiffik meeraanerminiittut ilaasortaaffigisani B-67 unammeqataaffigisaqarnikuullugu alianaannguatsiaqaaq Nuummi arsaalluni. Aap. Tassa taama isikkoqarpoq. Qunguilaqaaq. Aap. Tassa malunnarpoq K-33 arsartuisa ikkiataa taama allannguuteqalaarsimarpasipput uani unamminermi, neriuppugut atii uniorpallaarnagit taajorumaarlugit unamminermi siuliini soorunami tupinnanngilaq kiatitit tungujortut atorsinnaannginnamik kiagoqalutik. Tassani unammineq sivitsorneqareersoq aatsaat ajugaasussarsisoqarnikuummat. Malunnarpoq K-33 immaqa unamminermi siullermi ilikkarfigisimagaat akulikinnerusumik maannakkut taarsaqaapput. Isaasut aniasullu. Ingerlaannavik akulikinnerulaarsuarmik taarsaqaapput immaqa taamatut silatusaarnermini iluaqutigisinnaalluarpaat unamminerup naajartornerani. Tassa una Miki Bramsenip una ajoqutigilaaramiuk, imaluunniit ajoqutigisaaramiuk, arsamik tunineqaraangami siukkaalluni, taava pinngitsoornani aamma saamimminut ileqqaartussaagamiuk måleriarniassaguni. Jan Nielsen. Peter Titussenimut. Aamma ukioq manna futsalimi pissartanngorniuttoqarnerani sineriamminngaanneersut taamatut pikkorinerup akornannut inissititersimanerat eqqarsaatigissagaanni qularnanngilaq aamma inuusuttuaqqanut allanullu inersimasunut ikaarsariartulersunut qiimmassaataaginnassooq takullugit nunaqqatit qanoq pikkorinerit akornannut inissikkiartortiginersut soorlu ukiut arlalialukasiit K-33-miut Qaqortormiut arsaannerup iluani nunatsinni angusarissaartarsimaqisut unikaallattuusigaluarsinnarlutik ukioq manna semifinali angugaat. Finalilumi aamma angungajaavillugu. Soorlu tamakku eqqarsaatigissagaanni aamma inuusuttunut inuusuttuaqqanullu arsaattartunut kajumissaaterujussuussaaq takullugit nunaqqatit qanoq maannakkut nunatsinni pikkorinerit akornanni inissitsigisisimasut. Peter Titussen maannakkut periarfissarsiorpoq. Assut timikkut unammineqangaatsiaraluarluni, arsaarniarsarineqaraluarluni assut arsamik aqutsillaqqittarpoq. Peter Titussen angajoq. Ja. Aputsiaq Hansen periarfissarsiorpoq. Isertingaalluinnaqqissaarlugulumi. Seqinissinneqareermat takanna Aputsiaq Hansen piareerpoq. Kiap arsaq anisinnerpaa. Soorlu. Hans Knudsen anisikkunarunaraluaraa. Taamaappasippoq. Pinngitsuusaallaqqissorujussuugami. Ei, taava. Oqattavillugu piareernaatsorujussuarlugu imaat K-33 målmandia, Morten. Morten Lyberth. Aajuna. Aap. Ilimasunngoruttortoq taama pisoqarnissaanut. Aap. Taamaalilluni minutsit arfineq-pingasut ingerlareerneranni Nuuk ataaseqarluni siuarpoq. Allan Vesterheim. Assut aamma taanna isimmitsillaqqippoq. Assut. Aputsiaq arlalissuartigut tassa isaasereerlugu nuannarisuugamiuk ajortuliulaalaartarneq arsaaffiup iluani. Uani sakakkaluarpaa aamma dommeriusup illuatungaani isiginnaartoq. Suu, frisparkertitsillattaasarami. Joo. Tassa aamma ilisarnaataat ilaat. Taava apeqqutaaginnassaaq nuannarineqarnersoq imaluunniit iluarineqarnersoq. Illuatungaatigulluunniit. Kisianni arsaattartuugut tamatta pikkoriffeqarlutalu taamaattoq aamma pikkoriffiusinnaavoq. Akeqqanik tassami ilat illersorniarlugit taamatut iliuuseqartarneq. Minusiutaanngilluinnarpoq kisianni ilaatigut aamma ajoqutaasarpoq. K-33-minngaanneersup Inuuteq Petersenip. Arlaamali isertitseriarani uani. Soorlu oqarfigineqartassagaluartoq ila illuatungaaniippoq angut ataaseq, kisimiilluinnarluni paarineqarnani. Tuffissaq titsikunut atuinnarlugu qiviarsinnaagaluarpaa taakani inoqarnersoq. Inoqanngippata måleriarsinnaallutik kisianni inoqarpat. Taava pisussaaffigaluarpaa, ajunnginnerpaaq ujartorniarlugu tunissallugu taanna kisimiittoq. Ammarpoq. Jan Nielsen. Nammineq iserteriarsimasinnaagaluarpaa. Jan nammineerluni iserteriartussaavat. Kukkorujussuarpoq uani. Namminiivilluni nammineq iserteriagassani. Tamarmik tamaat ammaraluarpaa. Tassa aamma uani Minik utaqqilaalaarsinnaagaluarpoq immaqa Mortenip tunniulluguluunniit. Soorlu uani malunnartorujussuuvoq uuma qallunaap nummer 8-sut Anders Christensen ateqannguatsiarpoq. Illuatungaani tassa, Oj. Qitigalluinnartussaarpaat. Chancerpassuit. Isersimagaangami taanna aamma assut sinaatungaatigut ingerlaartumik maluginiallaqqittorujussuuvoq una Nuummiut qallunaartaat. Tassa una Anders Frederiksen. Aap. Tassa akuttusoorujussuarnik Nuummiut 85 Nuuk qallunaanit arsartuartarpoq. Una iluatsissimagunarpaat. Aamma tusarparaaliaasiit aamma ippassaq B-67 sungiusaasuat aatsaannguaq artikli oqaloqatigisamma takusimallugu Nuummiut qallunaamik arsartartortaarsimasut. Tupangaarluni paasiniarsimavaat kinaanersoq aamma Nuummi arsaqalaanersoq. Tassami artiklip ilisimaneqaatigivaa aamma piareersarnikkaarujussuugami. Aap. Unammisassanik kikkuunersut paasilluarusuttarlugit. Nuummiut isertitsingajattallaqattaaraluarput. Joo. Hans Knudsen uani aamma ulorianarluinnarsaartumik isertitseriaraluarput. Taavalu aamma aajuna K-33, nummer 14, Peter L. Titussen aamma ajoquserluni anillappoq. Annerunarami aatsaannguaq imaattoq taarsertikkami. Arsamik siulliuniunnermini. Joo. Seeqquni annersinnguatsiaramiuk. Team timeout, Nuummiut piumasarivaat. Minik. Minik. Ikorsi. Hej, tusarnaalaatsi. Uani ulappisartortaqattaarpugut. Pisariaqarnikuuvoq, ila målernikuuvugut ataatsimik. Taakku målerniarsarisut utaqqilaarsinnaavugut arsaq ingerlallugu. Putassunnarpaamallugit ikorsi. Ila. Periarfissanerataartaat atornerniarsarissavarput torrak taama ammartaqattaannissuutit. Laffi, saavani, misiliuk. Tunigaangassiuk, ingerlaat tunineqaraangat aallarteqqissaaq. Ila. Siuani ataaseq. Soorlu, oqalaartarluni minni taamaalu. Ja. Tassunga aamma, aap, tassunga aappaa ammarujussuarpoq. Nutsi tassani ikioqataalaarni. Aap. Assut, assut. En, to, tre. Nuummiut sungiusaasuata Knud Frederiksenip oqariartuutaa aamma paasinarpoq assortorneqarsinnaananilu. Taakkuuku siuaqqasut akeqqanut ukua isertitsiniartussaasut unamminermut iseqqissaguni. Piffissaq siusiorulaartoq atorsinnaavaat, imminut nassaariniartik. Taavalu taamaalilluta aamma periarfissaq ujartuinermi piffissaqarnerulaarunik taava aamma pitsaanerusumik angusaqarlutik pisinnaapput. Aamma minutsit 15 siulliit ingerlaneranni Nuummiut isertitseriartarnerat K-33 isertitseriartarnerani sanilliutissagaanni amerlanipilorujussuupput. Aap. Nå. Nå. Tuneriakkani sakkortunaramiuk. Qungujuinnarpaa. Nutsi Christensen. Hans Knudsen. Arsaq eqqornerlioramiuk. Arsaq attorneqarmat K-33 frisparkertussanngorpoq. Miki Framsenip arsaq attoramiuk. Saamivissuugamili Miki Framsen. 2-2. Aap, frisparkini. Frisparkini 2-2-qqapput. Tassalu unammisut naligiitsilerlugit Aputsiaq Hansen isertitsivoq. Tassa tamakku naatsorsuutigisassat pointitut. Pissusissamisuuinnarpoq taamatut isertitseriarmat tassa periarfissaagami taamatut. Ala. Marloraangajaqaaq. Aap. Målimiittuusoq sassartertoq aporamiuk immaqa qungatsimigut takanna annerpoq. Aap. Imaluunniit pukusummigut. Nuup. Målmandia. Jens Nuka Petersen. Nukappiararujussuaq. Nuusuttoq. Arsamut siulliuniarnermini Aputsiaq Hansen uneriarsinnaajunnaareerluni arsamut siulliuniarami siulliuffigigaluarpaami kisianni qulaateriarnerani niaquatigut attutsiaramiuk. Tassa tamakkua aamma sillimaffigisassat isertussaanngitsut pointimik nalillit. Nuummiut. Inuuteq Petersen. Nuummiut tupatserujussuarneqarpoq. Aajuna arriissinnera takuarput sillimanngitsoortillugit isertinneqartoq. Aap. Tassa taamaattut torrallattarlugit torrattarigami. Arsamik aallarussereersoq kimsinaarfigalugu. Minik Lyberth naallerneqarmat. Nuuk frisparkertinneqareerluni maannakkut. Arsamik ingerlatsivoq. Minutsi ataasiuinnarpoq muminnissamut. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqaleraluartoq K-33 pakasaanermigut. Maanna pingajussaa isertitsilluni siuaqqaffigilerpaa. Nuummiut. Tupaallat. Tupaqqasorujussuullutik takanna imminnut sammipput. Unamminerup annersaani immikkoortumi siullermi Qaqortormiut K-33-miut ilaanngeriarlutik maannakkut 3-1 siuaqqapput. Periarfissat amerlanngillat kisianni pingasut iluatsipput. Atorluarpaat periarfissaanngitsut allaat marluk. Qiimmassaataasoqaat taanna. Massakkut siumuinnarlugu pingaarnerpaaq peerlugu. Tassa kisianni siuarsimassaaq. Siuarsimassaaq. Ja, sekund naatilligit. Ullumi timeouternialeraluarpugut. Una sekund, una eqqarsaatigalugu. Naalivippoq. Ila. Ila, siuaqqavoq. Hej. 0-0, 0-0, 0-0. Hej, suli! Hej! Hej! Tassalu bronzennanniunnermi piffissaliunneqartoq. Muminnissaq sioqqullugu naammassivoq. K-33 Qaqortuminngaanneersoq pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq. Nuuk maannamut ataaseraaqqasoq. Semifinalimi unamminermi sivitsorneqaqqaarluni aatsaat ajugaasussarsiorfigineqartumi K-33-miut nukippassuit atornikuugaat, taamaattumik takussavarput minutsit 20 kingulliit ingerlannissaanut qanoq nukissaqartigiumaarnersut. Kisianni aamma qularnanngilaq ujamminik angerlaasserusussaqisut. Minutsit 20 kingulliit aallartilereerpata malinnaanerput nangikkumaarparput, maanngaanniit nipangillatsialaariarluta. Meeqqat baanimi anillalaassinnaappusi. Matu, Matu Larsen. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit malinnaanerput nangeqqipparput. Bronzennanniuttut aatsaarluinnaq mumereerlutik aallarteqqipput. K-33 Qaqortuminngaanneersoq pingasoqaqqavoq. NÛK uani unamminermi siulliulluni isertitsisuusoq. Aammalu muminnissaq sioqqullugu arsamik K-33-minngaanniit tigumminerungaatsiartoq. Maannamut ataasaqaqqalluni kinguaqqavoq. Oo, taama oqarsinnaagunarpugut immikkoortumi siullermi unamminermi Nuuk arsaq annertoorujussuarmik tigummiarpaa. Kisianni taamaakkaluartoq. Ataasariinnartik akeqqatik pingasunik isertitsinikuullutik siuaqqisut. Oqaatigisinnaavarput aamma Nuummiut periarfissanik atorluaanngintarnerujussuat assut uani unamminermi aamma erserpoq. IT-79-imoorami uani aamma taamatut. Tassa unammineq aallartitsiaannartoq isertitsinissamut periarfissat arlalippassuit isinngeqqalaaqattaartut. Nuummiut unamminerup naammassilivinnerani målimik ataasiinnermik kinguaqqallutik taakku assorsuaq ugguatigisinnaannguatsiarpaat isersimanngippata isersimassuuppata immaqa unammineq allarluinnarmik pisoqarfiusimasinnaagaluarpoq. Taamaappoq. Kisianni taakkua angerlarlutik sungiusarnermini imaat. Avuttariaqarpaat. Nuummiut isertitsisuat aappassaa isertitsivoq. Morten Lyberth. Morten. Eqqorluavillugu. Eqqorluavillugu. Siulleq isertitaa assut målmandiulluni sillimaffigiuminaatsorujussuaq isernikuuvoq. Siumut naatsorsoruminaatsorujussuaq una arsaq eqqorluataaqalugu aamma tamatumuuna målmand periarfissinnagu Morten Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Unamminernut siuliinut sanilliullugu uani unamminermi K-33-miut Jan Nielsenertaat isersimasaqattaarnipilorujussuuvoq. Unamminerni siuliini inuusukaartatik isersimatigatsiarami. Immaqa inuusukaartaq imaat qasulermata. Ittuat iserpoq. Soo. Takuuk 44-rsuarmik kujoqarluni. Ilaasupalaarsuuvoq. Ala. Arsaq aniniariartoq målimiittuusup tigugaangagu tunisassap siulliup piariipallattarnissaa Nuummiut målimiittuata piartorpaluppaa, aamma tassa isertitsivoq. Kjeld Frederiksen. Kjeld Frederiksen. Unammisut naligiitsilerlugit. Muminnissaq sioqqullugu pisoq uteqqinneqassanngippat Nuummiut naluara muminnermi eqqartorsimassaneraat, periarfissaanngitsorisat eqqumaffigeqqissaarnissaat periarfissaq ilimananngeruttorluni takkuteriasaartarmat. Soo. Qularnanngitsumik aamma eqqartorsimassavaat, periarfissanik første halvleg immikkoortumi siullermi arlaqaalussimaqisut, ilinniaannartariaqaramikku periarfissanik atorluaasarnissaq. Ilikkagassagami målit saavani aamma periarfissanik atorluaasinnaaneq. Morten Lyberth periarfissarsiorpoq. Assut uani unamminermi ajunngivissumik arsarpoq. Iliminni malunniutilerujussuuvoq Morten Lyberth. Aamma aallarisaartarnera taanna oqilassutsinik assut atorluartaramiuk. Oqilasuukasiugami assut. Ajunngivissumik isertitseraluarpoq Nuumminngaanneersoq Minik Kleemann. Tassa Minik inuusuttuaraakasiuvoq aamma. Hans Knudsen. Ulluinnarni kammalaa takornanni Kukik. Semifinalemi siullermi Nuummiut unamminerminni minutsit immaqa 30 siulliit atorpallaarsimanngisartik uani unamminermi aallaqqaataaniit atortorujussuaq tassa, timi atorlugu unammillerneq, unammisaminnut assersuineq, K-33-miut qanillilluinnarlugit assersortaqattaarpaat periarfissinnereersaarlugit. Minutsit 10 kingulliit semifinalemi siullermi. Taanna atuleramikku Assorujussuaq IT-79 unikaallatsikkaluaramikku arsaaqattaalerlugulu. Uani normu 3-nngorniunnermi unamminerup aallartinneraniilli timimikkut Nuummiut qanittuararsuullugit assertaqattaarlugit tunioraannissaannut periarfissinnaveersaarlugit Nuummiut arsarput. Apatsiaq Hansen. Oh, annaqqanaqqanaqqanarlusi. Tassa kukkuneq ataaseq. Kukkuneq ataaseq. Nalitoorujussuusinnaagami. Takoreerparput aamma uani unamminerinnaanngitsumik kisianni unamminermi arlalissuarni ullumi aamma ullut siuliini aamma taamatut pinikuullutik. Hans Knudsen. Hans tusialaalersimalluni arsaaffimmi arsaqalaavoq. Arsap aniffiata nalaaninngaanniit arsaq aallartinneqartussaammat dommerip taakkununnga inisseqqulaarallarpaa. 82 Nutsi Christiansen assorsuaq aamma inuusuttuaqqat arsartartut. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Assorsuaq. Tunniussaaq ajunngivikkaluarami aamma. Siuariarsimapput assut. Ala. Hans Knudsen. Ala, ullaangajappoq. Jan Nielsen sivikitsuinnarmik anisimasinnerluni iseqqipallattarpoq. Aap. Maanna aamma Allan Vetterlein nummer 20 kiatilik isertinneqarsimavoq. Aamma Kelli isersimangaatsiarnera malunnarami uani aamma qasulereernikuulluni piнииннарами sungiusaasup tamanna sillimaffigisariaqaraluarpaa soorlu taamatut. Ulapiffiup nalaani assigiinngitsunik pisut paani iluani sillimaffigisassaagamik. Malunnarpoq K-33 assut uani unamminermini aamma mianersortorujussuarmik paarlaattarput. Taanna immaqa chance ataaseq tullia takkuttussaq atorluarumallugu. Kjeld Frederiksen periarfissarsiorpoq. Suu Kjeld Frederiksenip anersaartulaarnissani pisariaqartigeqqannguatsiarpaa maannakkut. Suu. Minutsit 11 mumereernermi tamaviaarfigingaatsiaramigit. Kisianni aamma nammineq akisussaaffimmik tigusisinnaagaluarpoq arlaannik anilaassuunga. Takusinnaallugu arlaatigut ajornartorsiuteqalaarluni. Assut sukkasarpoq. Assut. Nuummiut nummer 19-ertaat. Suu. Morten Lyberth arsamik aallarusseriasaaraangami. Ala. Anders Christensenip Akeqqani K-33-miut. Sukasartut qungujuffigeriarpai. Aamma ilungersungaatsiarami tassa minut qulingiluaannat arfineq-pingasut qaangiuppata. Unammineq naammassiussaavoq. Allan Letterland. Tamaviaarsuarput tamassa tamarmik. Tamarmik, suu. Sukalaarput tamarmik. Ajunngivissumik tuningajaavippoq. Ja, målmandip paasinniartilluni qanoq pisoqalerneranik siulliugallartilluni isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq pinngitsoortippaa. Sivikitsuinnarmik anersaartullatsiareerluni takanna Kjeld Frederiksen iseqqareerpoq. Minutsit arfinillit sekundillu 40 amigaataapput bronzennanniunnermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arsaq paallarteriarnissaanut tunisassanik piareersimasoqannginnera Nuummiut uani akisunaarpaat. K-33-miut inuuteq peqarsinnertaat isertitsimmat. Akuttusoorsuarmik måli, Nuup målianut pisaraluarlutik periarfissat tunniunneqartartut assorsuaq atorluaqattaarpaat. Silatusaarlutik assut periarfissatuat ataasiakkaat tunniussaat. Siuaqqassutigaa maannakkut minut tallimaanngitsulluunniit tassa. Minutsit sisamat sekundillu 30 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aputsiaq Hansenip sakattaanerata kingorna Nuuk frisparkertussanngorami, taavalu team timeout Nuummiut piumasarivaat. Assit. Assit. Hej, Percy. Qanillisaararpugut massakkut. Annaasaqanngilagut, qanillisaararpugut tamaasa. Attorlugu. Massakkut una tioqqaalaassavarput soorunami ila. Arsaq isertinniarsarissaq. Taanna frisparkilerutta taanna misililaarsiuk ikan atorlugu inisittoqarpoq. Piamarput, piamarput aalajangita hej, Percy. Ila, inerpaatit, aqajarnerusariaqarputit. Qa upparaangu, hej. Arsaq tiguppassuk, ingerlaannaq pissavut tamatta. Paasivisiuk? Hej, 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 hej. Kom nu! En, to, tre. Hej, nu så! Arsap. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Knudsen. Frisparkertariaqassapput Arsap siulliuniuffiginerani Morten Lyberthip tigummigamiuk. Nanersoqqussummik tuneqarluni. Minutsit pingasut sekundillu 42 amigaataasut K-33 siuaqqavoq. Hans Knudsen takanna piareerpoq. Morten Lyberth periarfissarsiorpoq. Kingukanneq tunniullugu. K-33 assersuisarfimminniinnavajaarpoq maannakkut. Målimik ataatsimik siuaqqalaarnertik illersorniarlugu Aputsiaq Hansen. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tasaanngitsooratsigit, aap, paasinngitsooratsigit qanoq timeoutimik oqaluuserineqarnersoq oqaaseqarfigisinnaanngilagut. Kisianni Kunuk Frederiksenip unammisunut avitsiarpai dommerimut assortuinerminni team timeoutimik sekundit 15-it oqaloqatigiinnermut atorneqarsinnaasoq dommerimut atormatigit. Minutsit marluinnanngorput. Aa, ilumoorpoq. Periarfissarujussuit. Assut Minik Kleemann assut tunuaninngaanniit arsanut suummiaqarasi arpattunut takunnillaqqittarpoq. Tamaviaarnersuaqarpoq arsaq. Ilarsuunnersuaqarpoq. Arsaq nalornilaartumik pisorlu. Tamaviannguat. Tassalu. Minutsi ataasiinnanngortoq. Nuummiut. Kukkussutini annaappaa. Aap. Aatsaannguaq K-33 Miki Efraimsen. K-33 fireogtredive tunniussani akileqqippaa. Ullormut aappassaa sivitsukkamik K-33 unamminarnerluni. Minut affaa suli Nuummiut suli. Sekundit 21. Qanorluunniit pisoqariaannaavoq suli. Ilaana, sekunderpassuupput futsalimi. Arsaq aninnguatsiarunaraluarpoq. Aappassaa. Tassalu unammineq sivitsorneqartussanngorpoq. Aliikkunnaapput aasiit. Suu. K-33. K-33 ullumikkut unamminerup sivitsortarnera inuunerinnaleqqalaaramiuk. Immaqa unnugu arlaanukarnani immaqa innariartukaassapput. Tassa minutsit tallimat missiliorlugit uninngassasut dommerinik aqutseqataasoq Jens Ole Geisler ussersorpoq. Tassa minutsit tallimat oqaloqatigilaarsinnaapput anersaartorlutik arlaat qilusooqqajaappata imaattut siaartiterissutilaarlugit imaluunniit imerlutik. Semifinali aappaa K-33 unammeqataaffigisaa Nagdlunguamut unammineq sivitsorlugu, sivitsoqqaarlugu naammassineqarnikuuvoq. Taavalu tassa nalunaaquttap akunneri arlalialuit qaangiutiinnartut K-33 bronzennanniunnermini ullormut aappassaa minutsit tallimat marloriarlugit sivitsukkamik unammivoq. Minutsit tallimat marloriarlugit naligiinnartoqassappat straffeqattaarnikkut ajugaassussarsisoqartussaavoq. K-33-miuni arsartut pingaarutillit isersimangaatsiartupilussuupput Jan Nielsen, Aputsiaq Hansen, Hans Knudsen. Kisianni immaqa K-33-miunut uggornartumik immaqa taaneqarsinnaasoq tassa angajoq Peter L. Titussen. Mumereernermi aninikuuvoq seeqqumigut annerluni, imatut annerujussuarunanngikkaluarpoq kisianni isersimaqqissutigissallugu annernarpallaartumik. Taanna misilittagartullunilu sukataallaqqissorujussuugami aamma iligiinnut pingaarutilerujussuusoq maanna unamminerup sivitsorneqarnissaani iseriaqartitaasa ilagilluinnaraluarpaat. Taavalu uku bronzennanniuttut naammasseriarpata finale Aamma imaassinnaavoq pissanganartorujussuusoq. Pisussaavoq tassani unammissallutik IT-79 Nuumminngaanneersoq. Aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Unillatsiartoqaraangat timersortarfissuup matui ammarlugit isiginnaartut nalaatigut uku assiliiviit isigisaasa tunuatungaani matorsuit ammarlugit silaannarissartoqapallattarpoq. Issiaviusinnaasut tamarmik maannakkut atoramik, kiattorujussuugami matorsuit matuniariartut kiattorujussuanngortaramik, taamaattumik aamma tupinnanngilaq orlusoqarnerata kingorna nateq aallartinneqaqqaartariaqartarmat. Una. Suu, qummukaassisinnaavusi. Una illorsuaq timersortarfik isersimaffigisarput. Nunatsinni timersortarfiit pisoqaanersaat unamminermi pissanganartorparujussuarnik pisoqarfiusarnikuusoq. Pissanganarluinnartunik aasiit ullumikkut aamma pisoqarfiungallaarujoq. Taamaappoq. Timersuutit assigiinngitsut. Assammik arsarnermi, suloqarnermi, isikkamik arsaannermi. Unamminerit pissanganartorpassuit uani illorsuarmi timersortarfimmi pisarnikuupput aamma volleyballimi. Taamaappoq. Nuannertaqisumi assut unammersuarfiusarpoq. Nuannivissorsuarmik. Inupparparpassuit isiginnaartoraluit unammersuartarnikuuqaat maani. Tassa aamma qangaanerusoq, inuusuttuunit nalaani aamma, soorlu Nuuk taama inoqartiginngikkallarmat unammisartuunitsinni ima klubbi pingasuulluta, Nuuk B-67 GSS-ilu arnat angutillu. Unammisartuusimavoq allaat klubbi marlunnik imaluunniit pingasunik aallartitaqarlutik illoqarfitsinni tassa pissartanngorniuttarnikuuvugut manna timersortarfik aamma ulikkaartaarlugu samaatiinnarni. Aap. Tassa tamanna nuannequtigisimavaa, taamani. Aamma ilinniarfiusoq qisumik aamma soorunami. Aamma eqqaasariaqarami una, Inussivik timersortarfik pitsassuuvoq kisianni uani illorsuup iluani pikkusuttarneq qallunaat atmosfærimik taasarpaat. Aap. Taanna uani illorsuarmiinnaq pisinnaasutut isikkoqarami taanna illorsuup una immikkut inuuneqarami. Inuuneqarpasikkami. Suu. Assut ullumikkut aasiit taama misigivarput, pikkunartumik taamatut unammersuarfiulluni nuannisarfiusarnera. Aamma ullumi isiginnaakkagut naligiittaqattaarlutillu nuanneqigamik takutitsilluarlutillu. Makitsisoqartussanngorpoq unamminerup sivitsorneqarnerani kikkut arsamik aallartitseqqaassanersut aammalu kikkut sorlermi inissisimaqqaassanersut. Yes, Michael Jensen aamma Daniel Jakobsen dommeriusuuvoq uani unamminermi, taamatut taava aamma Jens Ole Geisler. Saneraaninngaanniit aqutseqataasoq makitsipput maannakkut tassa Nuummiut aallarteqqaartussaapput uani. Immikkoortumi pingajuani. Aap. Tredje halvleg allaasaraluarami. Aamma. Tassa immaqa aamma qularnanngitsumik unnugu aamma tredje halvleg-artoqassaaq aamma. Naak pilersaarutaagunanngikkaluartoq kisianni timersortartuugamik aamma imminut iserisimalluartut nuannaaqatigiittarneq aamma atuukkami. Joo. Qularnanngitsumik inersimasut makkua ilaat aamma isumaqatigereersimassapput aasiit nuannaarseqatigiinniarlutik unnummut. Nuannertaqigami aamma taamatut imminnut unammersuarnerup kingornatigut kaammattoqatigiilluni nuannaarseqatigiilluni pisarnerit. Tassa kalaallit uagut ileqqutta aamma nuannersut ilaat, kisianni aamma oqaatigisinnaavara nunani allani soorlu Danmarkimi atugaasorujorujussuummat aamma. Suu aamma timersortartut tamaviaarsuarlutik unammisaraluarlutik unamminerup avataani ikinngutigiipput nuannersorpassuarnik imminnut oqaluttuassaqarfigalutik. Taamaappoq. K-33-miut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Uani unamminermi aamma nukipparujussuarnik atuivoq Morten Lyberth. Nuummiut arsartut sivikitsuararsuarmik anersaartutsiaannariarluni tassa iseqqittarpoq. Maannaasiit unamminerup sivitsorneqarnerani isersimaqqaartinneqarpoq. Nuummiut qallunaanit takujuitsuullutik qallunaartanissimapput aamma ajunngilluinnaqqissaartumik arsallaqqissumik. Suu assut arsamik illersuillaqqippoq timini atorlugu arsaartinnereersaarluni illersuilluartarami. Oj. Takkaaka. Tassa. Nuummiut ilisarnaataat malunnarnerpaaq chancerpassuarnik. Aamma sungiusaasuata taanna isertuutinngilaa semifinalemi apersorneqarnermini unammersuarnerit tamakkivillugit periarfissarpassuarnik pissarsisarnerminni atorluanngitsooqattaarneq taanna assut ajorusuutigalugu Kunuk Frederiksenip eqqaavaa. Takanna målimiittuat orluarsinnguatsiarami. Takanna arsaatinik peerlugu singernini paavaa. Naluara pikkoreqatimini paarlatsissamaateqarnersoq. Kisianni aamma tassa mianersornartua. Målmandi aana, aana, aana. Arsaq peereersoq tummartuunnguatsiarami aana. Aap. Ulertoorluni tupattoq. Soorunami una K-33-miut ataasinnguamilluunniit pisuussuteqanngilaq. Nalaatsornerinnaarpoq pisoq. Målmandi singernerminik ippigisaqarluni aalassarlusseriataassagaluarpoq, taama tassa mianersorfigisassat ilaat. Aamma nalunngilarput ukua K-33-miut Jan Nielsenikkut Hans Knudsenikkut misilittagartoqigamik. Aap. Iliminnut apuuteriaannaavaat taanna arlaatigut atorneqarsinnaasoq. Iluatseriaaqqissanerpaat toqqaannavillugu målmandip tungaanut arsaq isimmillugu, suu, tunumoornagu. Ataasiarlutik iluatsereerpaat. Aap, tassa qularnanngitsumik Hans Knudsen misileqqissavaa taanna. Naamik. Tamatumuuna kukkuaat. Iluatsitsigalugu aatsaat misileqqissimasinnaagaluarpaat. Arsaq aamma sukkatigisumik aallariasaaraangat naatsorsoruminaatsorujussuusarpoq. Jan Nielsen isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Nuummiut arsaq aallartittussaassavaat. Naluara Nuummiunik arsaq attorneqarnersoq. Jan Nielsenip iserteriarmagu mål napasuat eqqorsinnarlugu arsaanigami. Aap. Nuummiut sungiusaasuata Knud Frederiksen. Dommerius ileqimisaartarfigiinnarpai. Suu. Aamma uanga takusinnaasakka malillugit Nuummiunit attorneqarpasinnginnami. Ai. Tah. Tassa uani minutsit pingasut ingerlareertapput. Qasujaannerit. Siallusaarnerillu. Una ajugaallutik qimattussaassavaat. Eqqumanngitsuuallannerit målit saavani isertitsiffigineqarnermik naleqariaannaapput. Minutsit sisamangajaat ingerlareerput unamminerup sivitsornerani. Nuummiut. Nuummiut kukkuallattarnertik måliminnut akisoorujussuarnik naleqartarput. Unammineq sivitsoriartuinnartillugu Nuummiut arsamik tigummisuunngitsut nikerartarnerat Unikaallattuusiartortut ujarmiikkami. Joo. Taamaattumik arsamik ingerlatsisut tunisassaaruttarput. K-33 Jan Nielsen. Jan Nielsenip ilisarnaataa qanorluunniit sakkortutigisumik pisoqaraluaraangat timersortartorpalaartumik qungujulluni naggasertarpai. Aap. Aamma unammisartutut ataqqineqaataasut ilagivaat taanna. Uanga allaanerulaartoq aamma takusarnikuuakka unammillugu. Aap. Aap, alutornaqaaq suli taamatut ilaasinnaammat. Sekundit 25. Sekundit quliinnanngorput muminnissamut. Pissanganartorsiortit qaanaasiit. Aap. Nuannivissumik. Immikkoortut pingajuat, tredje halvleg naammassivoq. Ingerlatiinnavik aallarteqqittussaapput, tamatumuuna minutsit tallimat oqaloqatigiinnissamut piffissalerneqartussaanngillat. Kisianni aamma K-33-miut nersualaartariaqarput ullumikkut unamminerup aappassaa, unammineq sivitsorlugu taamatut unammipput timimikkut. Ilaanaassut, tamaviaarsuarlutik. Suli takutitsilluaqaat assut. Minutsit 45 taamatut ilungersorujussuarlutik unammipput. Suli ilungersornerat allanngunngilaq. Immaqa ullumerniit aallarteqqaarnerminniit arriinnerulaaleraluartoq. Aamma. Kisianni tunniutiinnajuissuseq taanna. K-33-miut ullumikkut takutitaat assut nuannertaq takullugu. Maligassiuilluaqaat taamatut takutitsinertik. Naak amerlanertigut arsartut taakkuinnangajaviit atoraluarlugit, qasujaallutik, pikkorillutik unammersuarput. Tassa pilersaarutit malillugit finaali arfineq-marluk qeqqa aallartittussaagaluarami. Taanna angumerisinneqarsinnaajunnaarpoq malunnarpoq. Kissasserlutillu aammalu arsartut ilisaatillugu pisussaammata arfineq-marluk qeqqata kingorna aatsaat unammineq aallartissinnaajumaarpoq. Tassa ullumikkut unammisaqattaarnerit aallartillugit normu 9-nngorniullutik unammipput B-67 aamma TM-62. B-67 tassani 20-2-mik ajugaavoq. Semifinalimi siullermi IT-79 Nuummut 3-2-mik ajugaavoq. Semifinalip aappaani Nagdlunguaq K-33-mut 6-4-mik ajugaavoq. Normu 7-nngorniunnermi Kussak Malamummut 4-2-mik ajugaavoq. Normu 5-nngorniunnermi Kaassassuk G-44-mut 4-3-mik ajugaavoq. Taavalu uani bronzennanniunnermi muminnermi K-33 3-1-imik siuaqqavoq. Unamminermut piffissaliunneqartoq naammassimmat tamarmik sisamaqarmata minutsit tallimat marloriarlugit una unammineq sivitsorneqarpoq. Immaqa siullermeerlugu Morten Lyberthimut tunniussimasuuguniuk Mortap sukkanerusumik illuanukaanut pissussimasinnaagaluarpaa. Hans Knudsen. Hans Knudsen. Isertitsivoq. Taamaalilluni K-33 uani unamminermi siuarsimaqqilerpoq. Tallimaraarluni. Nuuk målip eqqaani pillutillu, isertitsillutillu. Aap. Kisianni tassa ajunngilluinnartumik isertitsipput aasiit, Hans Knudsen isertitseriarpoq, stolpiungasinneq-mut, taanna inoqarpoq taakani, apuinnarpaa arsartoq iserluni. Taamatut. Sapernarnerusariaqanngilaq. Nateq aallartinneqaqqaalaarallarpoq. Unamminerup aallarteqqannginnerani. Minutsit pingasut inulaarlugit Nuummiut piffissarivaat. Angumateqqinnissaminnut K-33 isertitseqqissappat anguminaattorujussuanngussapput. Arsaq qilaammut tummat. Nuummiut arsamik aallartitseqqaarput. Nuummiut qasusoorsimagunarput taama soorlu isikkoqalaarpoq. Iluatsitsiffiunngitsunik arsamik. Asa. Miki Efraimsen annaappaa. Pai. Aap. Bronzennanniunneq aalajangiiffigingajavippaat K-33-miut uani. Takanna Hans Knudsen qungujulaarluniluuna nikueqqippoq aajuna. Isertitsiffigineqangajannerat. Aamma tupinnanngitsumik qasulerunarami Hans Knudsen. Minutsi ataaseq sekundillu 20 amigaataapput. Suli angumerisinnaalluarpaat. Tunniussinerliornerit amerlatippallaarnaveersaarsinnaagunikkit. Aamma unitsippaa. Sekundit 30. Sivisuallaamik arsaq aallartinniarneqarmat Nuuk arsamik aallartitsissanngorpoq. Sekundit 15. Ala, tassalu tassa angumerisinnaajunnaarpaat K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Ukioq manna inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni bronzennappoq. Periarfissarpassuit Nuummiut atorluanngitsuugaat uani unamminermi. Unamminerup taamatut inorneqarneranut aamma pisooqataapput, tamaviaarsuaraluarput. Kisianni aamma K-33-miut nersualaartariaqarpagut ullumikkut semifinalimi unammineq sivitsoqqaarlugu ajorsareerlutik. Uani unammineq aamma sivitsoqqaarlugu ajugaanerminni nukipparujussuit atoreerlugit 5-4-mik ajugaallutik ukioq manna angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni bronzennammata. Pilluaqquagut K-33 Qaqortuminngaanneersoq ukioq manna bronzennattut, taamatuttaarlu nummer 4-nngortut Nuuk akiulluaraluaqaat uani unamminermi, kisianni taakku eqqaariikkagut isertitseriarnissamut imaluunniit isertitsinissamut -luanngitsuukkat assut akisupput. Taamaannakkut ajugaanniutivinnissaq aallartittussanngormat taakkulu kissasseqqaartussaammata maanngaanniit nipangillatsiaqqaalaariarluta ajugaanniutivittussat semifinalertussat, finalertussat aallartileriarpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.